Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, Bulkang Mayon, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Unya pong aldaw nin Martes. Tama, Martes na. Petsa 29 na to. 29 na po. Kang bulan na Agosto, taon 2023. Sabayan po nindoon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Ore-istoryahan naman kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apira po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 29, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Siyempre sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan, oy piyesta dyan ngunyan sa Hubilyar Albay, and piyesta man dyan sa Barangay Burabud, Kang Malinaw Albay. Happy piyesta po. Dahil hindi paglingawan ng sakuyang perming tugon, ha? Apera po yan kang paghulbot oral daw ta obligasyon ta po yan. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri, ta wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parhay na tabi kamo. Sige po, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni, ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, saka enjoy. Yan, happy morning po sa Gabos. Good morning kay Sir Cassie William, kay Sir Mario Castelo,
kay Mercasiyag, maray na aga po sa indo. Sa mga viewers niya to good morning. Paki-follow po kan sa moyang Facebook page, Bicolnet TV. Paki-like and share na lang po kang programa o para mahiling man tabi kang iba. Sige po, Martes na. O ngunyan tabi ang opisyal na pagpuon kang klase kang Department of Education. O kaya sa mga chikiting aramay nagmarata so iba excited kasubanggi alos dahil na magkaturog ta gusto na mag-ireskwela. So primerong aldaw ngunyang kang klase Mercasiya, ano nga yung balon mo? Kang inot na panahon dahil uso ang mga kwarta-kwarta pag pag may eskwela dahil kwartang balon. Si Mercasiya ang balon kay ni kang inot kang high school kami. So pinaalang bagang bulinaw. So pinaalang na bulinaw. Tagahunop si Mer. Pag may guda dyan sa bulinaw, ibalad niya. Yun yan ang balon ni Mercasiya. Alang na bulinaw. Pertihonon man pag isan lag mo sana sa kawali na mainit. Salbado na. Bagong ngayon tabi, Mer. Martes na po ngunyan. Panduwang aldaw man kang pagfile kang COC. Ano tabi ang na-experience nindo? Nako. So mga opisina kan COMELEC o kaya so mga venue kang pagfile kang COC, nako dinagsanin mga kandidato sa barangay SK election. Nako. O inda sana so ibang mga opisina kan COMELEC So dapat na paghandaan talaga dapat inimer. Na kung yaon ka sana dyan sa opisina mo sa COMELEC, nako, talagang problema, dadagsaon ka ki mga mapile. Umaray so iba naglaagsinda ki mga benyo, arog sa tabako, dyan sa Bonggon Hall. Tama ba? Bonggon Hall yan. O dyan sa Tabaco National High School. O dyan man sa Legazpi, dyan sa Gregorian Mall. Yo. O inda so ibang mga munisipyo, Irak man. So iba sa covered court. Takong sa opisina sa natabi Mercasiya kang COMELEC, nako day kakayanon. Siguradong halaba ang pila. O kasud ma. Kadakol talaga dinagsa sa mga opisina kan COMELEC para makapag-file kan sa indang COC. Ay katabi merday ka pa nag-file. Masiram ngaya ang bulinaw lalo na pag may lada. Daing lada tabi masiram iya. Sabi kang barkada ko tabi wara man sa imo kibakong masiram. Puro sa imo masiram. Happy Fiesta po sa mga taga Burabod kay Sermon na Kalyeha. Fiesta na naman kara sir. Alam na, matik na naman ang sir. Good morning po kay Ma'am Alona Kapitin dyan sa Kapitin family dyan po sa Malolos, Malinaw, Albay. Morning tabi kay Nina, kay Chorey, kabos na pamilya Kapitin. Ano tabi? Nag-file ka na tabi, Ma'am Alona Kapitin kan sa imong COC? Nag-file ka na kan sa imong COC? Sige daw, so mga nag-file kang COC, istoryahay daw tabi nindo ako kung ano so naging experience po nindo. Ako dahil pa ako nagpa-file. Rin ka ngayon mapa. Anon sa tuya mga riparong ngunyan ha? Sige, riparohon tayo ning ongoing na pag-file kang COC. Ang makamurumundo kasuudma dyan sa Libon, Albay. Nako. So, sarong barangay captain
Pagkatapos kang pag-file niya kan sa iyang COC, binadil gadan. O, dyan iyan sa Barangay San Jose, Libon, Albay. Sud mga hapon. O, Merkasiya, pagka-file niya kan sa iyang COC, pag-ulit niya duman sa inda, binangbangan siya. Nako, gadan. Yan ang problema, ano? Gari panduwa na ini dyan sa Libon. Tasuinot mag-agom. Tapnatchir na barangay kagawad. O pinagbabadil gadan man dyan sa Libon, Albay. Ngunyan kasuudma naman. Aspirante para kapitan. Binadil gadan sa Libon, Albay. Tay ko po. Duman sa COC baga, duman sa likod, igwa duman ki substitution, adi, may piglag baga duman kung halimbawa ngaya ka magadan, sisay nga ang pwedeng ipalit mo. Ilalag mo duman sa likod kang COC mo. Ay ko po, adi. Sige ta, aramon tayan. So, pagpuon kang ganban kasudma, so mga miyembros kang Philippine National Police, o kaliwat kanan sa mga checkpoint. Sa mga checkpoint, manungod po sa ganban. Paramdamon tagiraray na mas halangkaw ang pinalidad kang ngunyan, pag-arog kaning may eleksyon, pag nadakupan ka kibadil, maski na nga igwa ka ki LTAP, igwa ka ki PTC, kung wara katabi ni exemption from COMELEC, nako, problema ka dyan. Yo! Garahin na muna ang badil sa arong. Kaya nindo pag-arogon so retired na police duman sa Quezon City, na gari may nakagitgita na siklista, tinutukan baga, inupakan pa, tinutukan pa kibadil. Ngunyan, viral siya ngunyan sa social media. Tatad pag-restoryahan tama niyan. Madagsangon yan sa mga eskwelahan, 20 milyones, 20 milyon na estudyante. Sa nai-record kang Department of Education para sa school year 2023-2024. 20 milyon na mga aki, mga estudyante ang madaragsa ngunyan sa mga eskwelahan. Ready na tabi sa mga teacher? Ready na tabi sa mga eskwelahan? No arinda tabi iba itatao. So kas allowance kan mga paratukdo. Ang sabi ngunyan dang katapusan itatao so allowance kan mga paratukdo. Kundi ang problema kan mga paratukdo. So iba da tabi so iba inda ko lang kung gura ano katutuin hapoto lang. Miling nga igwag ki cash allowance sa mga teacher, so iba da tabing principal, ini pahapot talang tabi, kuro ano katotoo tabi ini, na so iba da tabing mga principal, pighagadan da kan mga teacher kang mga gamit sa school, alimbawa coupon ban, kung ano-anong pigagamit baga sa eskwelahan. Ang sabi da kang ibang principal, igwa baga nga ka mo ki cash allowance. So, cash allowance kan mga teacher, good for 1 year. Good for 1 year, iyan na 5K. 5K da tabi ang cash allowance kan mga teacher. Good for 1 year, iyan tabi Merkasiya. Anoan mababakal kan mga teacher sa 5K, good for 1 year. Sige daw. So, iba da tabing mga principal, bigagadan kan mga teacher kang apod kini gagamiton sa school. Ang rason da kan mga teacher ay kan mga principal, igwa baga ngaya ka mong cash allowance. Yung gari bakal so 5K, good for 1 year. Naiko po talaga kita di. Ay natabi so MOOA nindo. Mga eskwelahan, ko baga kamo pangyari sa mapa ko.
Ayan po ang sa tuyang mga riparo ngunya na Martes. Nagdi po sa lawag kan sa tuyang programa. And aramon taman so magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kumusta ta si Cha Guring? Tapos si Cha Hana. May palaog na kita naman na bagyo. Yo. Taon-taon tabi yan, Ma'am Nilia Marcaida. Good morning, tabi. Alas 6:20. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City Open for Transient po Sinda. Yang MBY Dormitory tabi Mamnilya, madali yan man kung ano, along National Road sa pagitan lang yan kang UST and Mariners. Ano? Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan sa may parting Rawis, yaon dyan ang MBY Dormitory. Hanapon lang nito si Sir Bids Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Ano? Sige, Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat tabi pirmi. And mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. Na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kaya sa mga naghahanap po ki mga pandiurag na sound system, kung may mga magagayon kamong aktibidades dyan sa indong lugar, i-recommendar ko sa indo ang B-Pro Lights and Sounds. Igwasinda ki LED wool, stage trusses and roofing, igwa ki band equipment setup, igwa ki generator, no brownout, igwa patabi ki foam machine. Bisitahon po nindo ang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. O kung daiman tabi apudan po nindo ang sa indang CP number para magpabook po kamo sa 0907 093 3151. Yan po ang B-Pro Lights and Sounds. Kay Padingambo, good morning. Siringman ang programang ini asin ang oras na yan hatod ban sa tuya ni Vice Governor Ati Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. Mahigos. Sana ngaya duro diretso na. Nabisi gobernador ng Albay. Kasabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Bursek ang siyudad ng Tabaco. And kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Ang Kapos Bilo Lotto Outlet na yaon dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. O dyan po kamo magtaya sa loto, bako tabi sa anak ng weteng. Ilingan na tabi sa Albay. Naduwahan na sulibon. Pero suwiting pait-pait sana. Inay ko po. Mga tugang yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige mga tugang, oras niya to 23 minutos. Lipas po ang 6 o'clock in the morning. So mga chikiting, dapat pasiring na po kamo sa eskwelahan. First day of classes po ngunyan. Sige, aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuwaon ta po ang linya kang Pag-asa. Pag-asa maray na aga. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na sama ng panahon na si Typhoon Goring at sa isa pang sama ng panahon na nasa labas ng ating area of responsibility na may international name na Haikwe. Patuloy pa rin niyang napanatili ni Bagyong Goring ang lakas nito habang binabaybay pa rin ng karagatan, silangan ng Northern Luzon. At huli itong namataan sa laing 220 kilometers silangan ng Apari, Cagayan. Taglay pa rin ito yung lakas ng hangin na 155 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 190 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour at sa kasalukuyan or ngayong araw
araw ay magdudulot pa rin ito ng mga pagulan maging ng mga malalakas na hangin. Dito yan sa area ng Northern Luzon. Samantala, patuloy din itong pinapaigting or ine-enhance ang southwest monsoon o habagat na siya namang magdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas ngayong araw. At ayon nga dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Goring, ay patuloy nga itong kikilos generally northwestward or west-northwestward patungo dito sa may Luzon Strait. Ngayong araw yan hanggang bukas ng gabi or by Thursday morning. At nakikita nga natin na sakop pa rin ng mga malalakas na hangin itong eastern portion ng Northern Luzon kung saan kapag nga mas lumapit pa itong si Bagyong Goring dito na sa area ng extreme Northern Luzon, is posible ding magtaas tayo ng wind signal number 4 dito yan sa Batanes, Babuyan Islands area. And between tomorrow morning and afternoon ay lalapit na nga ito dito sa may vicinity ng Batanes kung saan posible din itong maglandfall dito nga sa area ng Batanes. At nakikita naman din natin na posible or tomorrow evening or Thursday morning ay lalabas na ito ng ating area of responsibility. At sa kasalukuyan, dahil nga mas papalapit na itong si Bagyong Goring muli dito sa may area ng extreme Northern Luzon, ay meron tayong nakataas na wind signal number 3 sa northeastern portion niya ng Babuyan Islands. Samantala, wind signal number 2 naman sa Batanes, rest of Babuyan Islands, maging sa extreme northeastern portion ng mainland Cagayan. At wind signal number 1 naman sa northern and eastern portions ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela, northern portion ng Apayao, maging sa northern portion ng Ilocos Norte, kung saan yung mga areas na nabanggit natin ay makakaranas ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Goring. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan at makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU para sa mga aksyon na kailangan natin gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, para naman sa mga pag-ulan na dala ni Bagyong Goring ngayong araw, meron pa rin tayong mararanasan ng mga malalakas na pag-ulan dito yan sa Batanes at Babuyan Islands, maging sa area din ng Ilocos Norte, Abra at Apayao, kung saan pag-iingat nga po sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, bukas naman makakaranas pa din ang Batanes at Babuyan Islands ng mga malalakas na pag-ulan, maging ang Ilocos Norte, Cagayan, ang Apayao, Abra at ang northern portion ng Ilocos Sur. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan dahil sa mataas na banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil nga sa mga pag-ulan na dulot ni Bagyong Goring mainly dito sa may area or sa ilang areas ng Northern Luzon. Samantala, bukod dun sa mga areas na nabanggit natin kanina under wind signal, makakaranas naman ang bugso ng mga malalakas na hangin dulot ng enhanced habagat. Ngayong araw, itong area ng Aurora, Bataan, Bulacan, Metro Manila, maging ang area ng Southern Luzon, Visayas, Dinagat Islands, Camiguin at ang malaking bahagi ng Zamboanga Peninsula, kung saan maging bukas at sa Huwebes ay patuloy pa rin makaranas ang malaking bahagi ng Luzon at Visayas ng bugso ng mga malalakas na hangin na dulot ng enhanced habagat. At sa kasalukuyan, dahil pa rin kay Bagyong Goring at sa enhanced southwest monsoon o habagat, ay meron pa rin tayong nakataas na gale warning. Dito yan sa northern at eastern seaboards ng Northern Luzon, maging sa western at eastern seaboards ng Central Luzon, sa seaboards ng Southern Luzon at Visayas, maging sa northern seaboard ng Mindanao, kung saan mapanganib pa rin po ang pagpalaot, lalong-lalo na para sa mga kababayan nating mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa isa pang bagyo na minomonitor natin na nasa labas pa ng ating area of responsibility na may international name na Haikwe, huli itong namataan sa layong 1,885 kilometers east of Northern Luzon. Taglay pa rin ito yung lakas ng hangin na 65 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 80 kilometers per hour. Ito ay kumikilos
pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour at sa kasalukuyan ay wala po itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. At ayon nga sa ating latest forecast track analysis, generally, ito ay kikilos pa northwestward dito sa area ng Philippine Sea until Friday at posible nga po itong pumasok sa loob ng PAR by Wednesday afternoon or bukas po yan ng hapon o gabi, kung saan dito nga sa ating forecast track, nakikita natin na mananatili itong malayo sa anumang bahagi ng ating kalupaan. And also kapag pumasok na din ito sa loob ng PAR, ay papangalanan po natin itong Hana. At muli, nakikita nga natin wala itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa or hindi ito magkakaroon ng direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit patuloy din ito or i-enhance din ito yung southwest monsoon o habagat. Kaya na-expect natin throughout this week ay patuloy nga tayong merong enhanced habagat na siyang magdudulot ng mga pag-ulan, lalong-lalo na yan sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, masungit na panahon pa rin yung mararanasan or meron pa rin tayong mga pag-ulan na may mga kasamang malalakas na hangin. Dito yan sa area ng Batanes, Cagayan, Isabela, maging sa Ilocos Norte at sa Apayao. Dulot nga po yan ni Typhoon Goring. Samantala, yung malaking bahagi or nalalabing bahagi din po ng Luzon ay makakaranas din ng makulimlim na panahon at mga pag-ulan, lalong-lalo na itong western section ng Luzon, partikular na yan sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, maging yung bahagi ng Northern Palawan, dulot naman po yan ng habagat. At yung nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan ng Metro Manila ngayong araw, ay magiging maulap din po yung ating kalangitan at magiging mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot pa rin po yan ng habagat. So kapag po tayo ay lalabas, huwag nating kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, dito sa bahagi ng Western Visayas ay meron din tayong mararanasan ng mga pag-ulan at dito rin po sa nalalabing bahagi pa ng Visayas at sa Zamboanga Peninsula ay meron din tayong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po yan ng habagat. So muli, pag-iingat sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao ngayong araw ay meron lamang tayong tsansa ng mga isolated ng mga pag-ulan, dulot yan ng habagat at ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 25 to 29 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 33 degrees Celsius. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. At yan muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, salamat Tabi Pag-asa. Yan po Tabi, mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So bagong bagyo na si Hana, sa aga pa palang Tabi malaog sa par. Pero sabi kang Pag-asa, medyo may distansya ini sa kalupaan. Dahil po ini makaka-apektar o kaya dahil ini po posibleng tumama sa mga kalupaan. Pero so bagyo tabing si Cha Goring, posibilidad tabi ni maglandfall dyan sa Batanes, sa Agaman, Miyerkules. Iringan tabi sa mga taga dyan sa Batanes, Maricel Montalban na Binoya, maray na pagkaaga tabi sa imo. Keep safe everyone. Kay Ma'am Chris Borhal, good morning man tabi sa imo. From Batangas, kumusta tabi o magandang umaga po sa mga taga Batangas. Ano ba ang masarap sa Batangas? Ang masarap sa Batangas, balisong. Sige po, good morning. Di padagos po ang habagat. Kaya sa mga chikiting yung mga estudyante po natin, huwag natin
kalimutan na pabalono nin mga panangga sa oran. O tayo yan an apod kay ni mamamati tadigdi sa probinsya kang Bicol, probinsya ng Albay. Habagat. Kaya padarahon ta po nin mga panangga sa oran. Sa tuyang mga estudyante na pon ngunyan, opisyalmenteng po na ngunyan kang krelasihan. Sige tabi mga tugang 34 minutos. Lipas po ang 6 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Mga tugang day po kamo magharali. Mabalik po ang programa. Makalipas lang po ining diit man sa ng pagirumdom ha. Pagbabalik na po ang satuyang mga reparo unya na aldaw nin Martes. Sige, commercial mo na kita. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita mga tugang digdi sa programa. 37 minutos. Lipas po ang 6 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinano. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siriman, ang oras pong yan, hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha mo po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. So, bisitahon po nindoan sa indang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Para po magpabook po kamo, kung may mga okasyon po kamo. Sige, ang oras man pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursi kang syudad din Tabaco, City o kaya Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw, and kasabay dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet, dyan man po yan sa Barangay Tinapi, Malinaw, Albay. Sige po, balik kita, duro-diretso po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po girarayan sa indong servidor Asin Taga Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Bujampong Martes, 29 na po kita kang Agosto, taon 2023. Mga tugang sundo kita alas 7:30, kaya ano papigalata. Pahiton ta na ini, tabaka pahiton paman kang iba. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po. Di alas 7:39 na. Tama ay alas 7. Alas 6:39. Alas 6:39 na. Happy Fiesta po muna sa mga taga-Hubilyar. No rin ang pista sa Bakakay. Pista man ngunyan sa Bakakay. Bakakay Albay. Bakakay Albay.
O dyan sa baka kay Albay, piyesta man garingon yan. O happy piyesta dyan sa barangay Burabod. Kang malinaw dyan karaser na mon na kalyeha. O, happy piyesta man tabi. Ano? Okay. Kasuod ma, grabe so mga duminagsa na mga aspirante para barangay officials NSK sa pagfile kang sertipiko di kandidatura sa mga respetibong lugar o venue kang Commission on Election. Kudi kasud may mamundong bareta dyan sa munisipyo kang Libon, Albay. May saro tabing barangay kapitan ang pinagbabadil gadan kay day patabi mamidbida ng mga persona. Ang biktima po iyo po si punong barangay Alex Ripato kang barangay San Jose, Libon, Albay. So ang sabi, mga tugang, nagfile ini si kapitan kan sa iyang COC o dyan sa Libon. Kudi pag uli niya, duman sa inda o saka siya binangbangan. Nin mga dai pa po mamidbida ng mga suspect. So kung matatandaan takan mga nakaaging sima naman, igwa man po ki binadil gadan. Kang pitsa 22, bako, dai pa nahalo yan o. Pitsa 22, sinundan kang pitsa 28, saron simana sana. So, top na chair na barangay kagawad man, ang pinagbabadil, gadan. Diyan sa barangay Nugpo. Ang barangay kagawad pala na ini, sumabayi, nadamay suagom. May bibadil pa man sana. Si kagawad, Rely Mata, asin ang agom kaining si Alfredo Mata. Pitsa 22, binadil man ini kidaay pamamidbida ng mga suspitsado. Tapnatcher na kagawad, si Rely Mata. Diyan po sa Libon, Albay. Diyan sa barangay Nagpo, Libon, Albay. O sinundan diyan sa barangay San Jose. Kasud matabi ining hapon. Kasud matabing hapon. Nako. Nagfile sinda nagfile kang sa iyang COC o pagka-file niya, pauli na siya, naguli na siya dyan sa Libon o saka siya binangbangan. So, ano tabi ini Philippine National Police? May relasyon na ba ini sa eleksyon? Yang mga pangyayari po dyan sa Libon, Albay, nagkaduwa na, parehas barangay officials. Ang biktima sa pampabadil. So, primero so barangay kagawad, kang last week, August 22, sinundan kasudma na hapon. So, padagos padatabing pig-imbestigaran kang Philippine National Police. Ining mga kasunin pampabadil dyan sa Libon. Ano tabi ini? May relasyon na ba ini sa eleksyon? Ngata dyan sa Libon taarog kaya. Kumusta pala si Batching na Helen? Bakong taga-Libon ka man? Kumusta tabi ka mo dyan sa Libon? May duwa na pong insidente ng pambabadil dyan sa Saindo. O baka may relasyon na tabi ini sa nag-aadang-adang na eleksyon. Nako. Kaipuhan ini yung maaksyonan tulos kan sa tuya mga otoridad. Kumusta na po pala si PD?
ang provincial director po kang PNP Digi sa Albay. Kumusta tabi PD? Oo, naduwahan ka na sa libon. So primero mag-agom. Nung ngunyan kapitan naman. Kumusta tabi PD? Undo daw ngaya dyan. Di kasud ma. Naisingit ta sa nanita top story po ini. Kasud ba man po so pagpuon kang pagfile kang mga COC. Uni na. Makahirak sa ibang mga COMELEC na daipo na paghandaan. Kasi dapat tig-expect na po nindo nadadagsaon po kamo dyan kikadakol-dakol na tao. Personal bagatabi da ang pag-file kang COC. O limbawa sa sarong barangay, may mag-file dyan siguro minimum na siguro ang 50 katao kada barangay. Ang posibleng magpasiring dyan sa sendong mga opisina. Sabay na sa barangay NSK. Siguro sa barangay, mga 50 katao iya. Tapos mga kapitan, so kagawad. Tapos sigwa pa yan mga kalaban, di ba? Maray lamang kung daing kalaban kung supito sa ng kapitan tapos supitong kagawad niya. Pero sa na yan, 8 plus 8 man su iske sa sarong barangay, di ayos. Paano kung may mga kalaban? Magayon sa iba, dyan sa Legazpi, pero blockbuster manggiraray sa tao. Sa Legazpi, dyan sa Gregorian Mall, pinagibo so pag-file kang COC, medyo durdakula mananggad na area, sa Daraga, gari sa covered court. Sa Tabaco, dyan sa Bungon Hall, o dyan sa Tabaco National High School, mas mahiwas mananggad. Kung dyan sa opisina kan COMELEC Tabaco, nako, baka makaabot sa pier ang pila. Sa iba tabing mga munisipyo, kumusta tabi ka mo? Sige daw, so mga nakapag-file na kan sa indang COC, i-share po nindo sa tuya kung ano po so na experience po nindo. Kasigurado ka suod maski amayunon ka magpasiring sa opisina kan COMELEC o kaya sa mga venue kung saan gigibuhon iyan na pag-file kang COC, sigurado tabi Sir Javier, na grabe ang tao. Maski amay ka na nganing mag-abot, may naamay pa sa imo. Maraynal daw tabi, Bicolan dyan, sabi ni Sir Javier. Kadakol, bako iniarog kang eleksyon bagatabi sa national, di ba? Sa national, ang mga board member pataas sa provincial provincial COMELEC ma-file. O ngunyan, sa provincial COMELEC, dahil man kinagpa-file dyan ngunyan. Puros na sa municipal and city. Di ba? Si JR Adan Eva Jr. Di ba? So, ang busy ngunyan sa mga municipal and city COMELEC. Sa probinsya, daiman ma-file. So dapat talaga na paghandaan din ini ng mga ibang mga opisina kan COMELEC. Kasi kung dyan sa natabi sa opisina nindo, magpa-file kang COC, sigurado ang pila kaiyan halabaon. Ngunyan, kung da ipakimasirungan, medyo nag-uran-uran tabi digdi Adan Eva Jr. Nag-uran-uran baga digdi sa tuya, sa Albay. Tapos biglang mainit, kung da ikimasirungan, baka may magkadirismayo tabi dyan na mapail kang COC. Dahil pangani ngayon nag-e-eleksyon, matitigbak na. Baka? Kaya magayon sa ibang lugar dyan nga ni sa Bungon, dyan sa Tabaco National High School, sa Bungon Hall, madiklong pang maagahon, dakol na so nakapila. Dakol lang nakapila.
Paano kayo sa ibang mga ibang mga munisipyo na yaon sa nakamo dyan sa indong opisina dyan sa Comelec. Tapos ang opisina nindo sa Newton pa. Paano yan? Paano kayo niya? Halimbawa kung mag-file si JR na iba, mag-file kan sa iyang COC, bata da ini nakakahilig. Ano sa pag-file kang COC? Gwa man ki priority lane? Apoton ta daw, may priority lane ba sa pag-file kang COC? Halimbawa, pag senior ka, disabled ka, PWD ka, maiinot ka. Igwa tabi dyan kiarog kaya. Garing nga dae. Dapat nga, inot sumainot. Pag maudyan ka, di maudyan ka. Sabi ni GR Dayda, di paano kayo ni tabi GR kung nahudyan ka talaga. Takong igwa tabi GR, naarog ka yan, may teknik dyan si Boy Libak. Galimbawa baga ngayon dyan sa mga bangko, pag may mga haralabang pila, di ang priority baga dyan so PWD, senior citizen, bados, ano pa ang mga priority dyan. Di arog kaya ang priority, sindang na inutulos, imbis na halabaon mapila ka halabaon ng pila, mainot ka. Ang ginibo ni Boy Libak tabi GR Ilo tabi paray na aga tabi kay ma'am ay kay ate kay Pidis Marie. Good morning tabi sa imo. Ang ginibo tabi ate kan sa kuyang alalay na si Boy Libak nagpanggap na pilay. Pag abot niya duman sa gate, pilay na siyang luminaw. Halabao, nailing niya sa pila, halabao. Nagpanggap na pilay. Duro diretso siya duman sa priority lane. Madali, unday nga ni pirang minuto, tapos na siya. Tiniknikan niya. Pilay nga niya ako. Arog pa lang kay tabi GR ang ang teknika di. Kaya si GR kung halimbawa may priority lane, magpanggap ka man tabi GR na buta ka. GR, mag-file ka tabi na buta. Mag-file. Magpanggap ka na buta ka. Dahil ka nakakahiling. Nganing priority ka. Ida ka daw gaya. Dahil ngayon ako ma-file mo, sabi ni Gia, natataday ka mag-file. Mag-file ka. Para dyan sa mga taga-bumbon. Dakula tabi ang may tatabang ni GR iba dyan sa barangay Bumbon. Kaya dapat mos mag-file ka tabi si GR. Mag-file ka tabi kang sa imong COC. Di preparar mo na, magdyan ka na sa Bunggon Hall. Masakit nga kan kung malawusan na buta. Ano man nga ni kung malawusan na buta. Nabuta man talaga ni si JR. Pagkao, pundo daw ngayon niya. Habo kong kaiwal siguro. Nata, pag nagserbisyo ka, may kaiwal ka tabi, JR. Pag nagkandidato ka, ngata, may kaiwal ka. Kung arog man sa napalan ka, pag magkandidato palan ako, may kaiwal ako, bay na. Mas maray so daing kaiwal man ang gadadi. Ngata, pag nagfile ako kan sa kuyang kandidatura, may kaiwal ako tabi si Javier. So, arog po kay ni, abo kong kulog kipayo. Nahiling mo naman ini.
para mapail ka kay COC, pakulog na tulos ang payo mo. Pag nagkulog bagang payo, itandol. Anin mo naman si JR naman na mili nagrabas-rabas ka. Nakauli ka na pala. JR, nakauli ka na sa bumbon. Nagpararabas ka naman. Biyo naman, grabe naman sutor mo duman sa Metro Manila. Nakaduman ka kay idol na Papa Jack. Mailing mo na ini. Yugon mong si GR talaga matindi. Nakaduman ka kay Papa Jack. Di ba man ang gusto ko kutang dumanan? O di dahil ka naman pwede mag-iba, baka makahiling ka. Yan ang problema sa iyo mo. Problema ni si GR pag paikeri bata nakakahiling. Okay. So balikan ta po so proseso kang pag-file kang COC. O the first day kasud blockbuster talagang dakol so pagkene duminagsa and lalong dakol ang madagsa kayan tabi GR sa last day kang pag-file kang COC. No rin yan last day kang pag-file kang COC sa Sabado tabi. Sa Sabado. Di, Martes na ngunyan, igwa pa kita ki Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ang last tabi sa Sabado. September 2. Tama ba? September 2. Baka, pasiguro hunta daw nga ni. Baka masala kita, madagitan kita ni GR. Sandali ha, tasigurado hunta. So pag-file kang COC, puod po kasudma, petsa 28, sundo sa September, gari September 2 ito. Ito na ha. Tama. September 2. September 2. Hanggang Sabado sana. Hanggang Sabado tabi ang pag-file kang COC. O kaya tabi kung may bakanti man sa nakamong oras, ngunyan pa sana, o makipagitgitan na kamo dyan, na kamo, apod kayo ni, magpila na tabi kamo, o tanganing makapail na kamo kan sa indong COC, nganing sigurado ng official candidate na kamo. O ngunyan tabi, pag nakapail na kamo kan sa indong COC, dahil mo na tabi kamo mangampanya, tabawal bawal patabi mangampanya. Pero pwede na tabi kamong sulusitan. Bawal pa mangampanya pero pwede na kamong tawan ki mga sulusit. So mga sulusit baga tabi GR. Ngaya may organisasyon niya kami kay puan mi nga kisuporta mo tabi kap what pwede tabi matabangan mo kami. Ito pala, sulusit man sana. So, pwede na kamong sulusitan. Pero tabi, dahil pa kamo pwede magkampanya dyan sa barangay nindo. So, mga job order pa lang tabi, GR, so mga appointed, pag nag-file na po kamo ki COC nindo, konsiderado dapat resign po kamo. Resign po kamo. Halimbawa, si Sir Mona Calleja, aktibo sa o kaya appointed, in-appoint bilang barangay sultan. Yan. In-appoint. O kaya co-terminos, so mga co-terminos. Good morning, tabi. Happy Fiesta po sa mga taga-Burabod. Diyan sa kaya Sir Mona Calleja. O Fiesta ngunyan dyan. Alimbawa si Sir Mon, siya ang in-appoint na barangay sultan. Tapos nag-file si Sir Mon ki COC para kapitan. O kaya kagawad. O kaya SK. So, dapat po pala na mag-resign. Apan kang pag-file mo kan sa imong COC, dapat mag-file ka na, mag-resign ka na. So iyan ang ruling kang COMELEC, base duman sa pigpaluwas tindang COMELEC resolution. Halimbawa,
inappoint ka as barangay treasurer, barangay secretary. So, pag-file mo kang COC, sabay ka man po na ma-resign. So, mga job order, so mga consultant, mga inappoint o kaya coterminus. Halimbawa, job order ka sa LGU, o di, pag-file mo kan sa imong COC, kay puan mong mag-resign. Kay puan mong mag-resign. Ano nangyari sa signal ta? Nawara kita sa ere? Nawara kita? Pangyayari sa mapa ko. Nawara kita sa ere? Shh! Nawara kita. Inay ko po. Nawara kita sa ere. Madali lang ha. Name. Ano nangyari sa to? Nawara kita sa ere? Nawara kita? Pagyari naman niyo. Nakabalik na tabi kita. Ano daw tabi? Buminaba sa mga viewers ta. Wala pa. Inay ko po. Nawara kita. Nawara sa ere. Tay bali, mabalik po kita. Pangadyan ta daw muna, tanganing makabalik kita sa ere. Mabalik po ang programa, makalipas lang po ining Orasio Imperata. Orasio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road,
Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano nangyari? Ano nangyari? Maria Bibet Gogolin. Ano nangyari? Ano nasa ere pa kita? O day na? Kari, amay kitang pinutulan. Ano, Jer? Naka-ere pa kita? Pangyari sa mapa ko. Maringay kini magkurukanta na mo na ta. Ilinga na. Sige na naman nataririkan sa ton signal. Nakairi na tabi kita. Paki-check daw tabi sa mga pag-iriba ta dyan. Ano tabi? Naka-iri na kita? Naka-ere na tabi ay maray kayo ni magpasiring na sa Burabo. Yung man sa natabi si Rala, maray kayo ni magdama na karasermon. Amayan ta na. Aday man sa na nakakalusot ng signal ta. Pangyari naman ini sa mga baka. Ano nangyari kan sa tuyang ano? Ito na ha. Ay, pagyari. Ay, dae. Ano nangyari tabi PM Tony? Kari day ako nakakalusot na. Gari day tabi nakakalusot kita. Ano maray kayo ni tabi? Maray kayo ni mamista dyan sa bakakay. O, dahil na baga. Ano kita na sa eri pa o dahil na? Nasa eri pa kita o dahil na? Maray lugod kayo ni magpail na kisi-osi. Dahil man sa nakita nakakalaog na sa ere ho. Maray kayo ni magpakumilik na. Ano tabi PM Tony? Ano kita naka-ere pa ako dahil na. Akong dahil na madaman ako sa kumilik.
ma-file na ako kay COC. Okay na, tabi. Okay na. Okay na, Sir Cassie William. Ano okay na? Ang monitor ko kaya day kinaglalaog digdi. Sandali ha. Wala kaya ako kinamo-monitor. Pero okay na ako. Naka-iri na tabi ako, Sir Cassie William. Nahiling mo na ako. Yun ha. Nahiling na nindo ako. Ayun ha. Takunday na tabi nindo ako nahiling. Madumana ako sa Kumilik. Okay na. Ay okay na daa. O, takunday ko ta ako nahiling ng tabi PM2. Hindi, madumana ako sa Kumilik. Para ano pa man ako digdi. Kunday madumana ako sa Bakakay. Piyesta ngo niya. O kunday naman, pasiring na ako duman. Ay sigurado duman ako kay Sermon. Duman sa Burabo. Sigurado na. Kumusta tabi, Sir Cap Art Gomez? Diyan sa Barangay Tabon-Tabon. Nakapail ka na tabi, Sir, kan sa imong COC? Kumusta tabi, so experience kan mga nagpail kan sa indang COC? Okay na. Kantahin na. Papakantaw na ko ni Sir Cassie William. Pag nagtribuna ako, Sir Cassie William, di ako kaibang tataramon. Makanta ko. Makanta ko. Uso pa ba ang harana? Oy, Sir Art Cap Gomez sa Tabon-Tabon, mabuhay ka po. Mga tugang 11 minutos tabi, lipas ang alas 7 in morning. Mga tugang ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinahanapon lang nindo si Sir Bids Laudit. Ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, ang oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon lang po nindo ang sa indang Facebook account. Ano? B-Pro Lights and Sounds. Yan. Siringman, darama po sa tuya yan ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Kay City Councilor Rener Bursi kang syudad ng Tabaco. Kay ano nangyari? Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Thank you. Ano ini? Si Sene, hello. Yes, Tabi Mox, good morning. Sige daw, Tabi PM. Good morning, Tabi. Sa mo, pasok na. Good morning, Tabi. Sir Mox, kasi sa tuyo mga paraan tabay, medyo nagila mo ako, Sir Mox, na nagparapila ko kaswapon. Nagpila ka, ma? Dahil ko kinaya, Sir. Sabi ko, sa mga masunod sa nangal daw. Alat ka, dyan sa Bakakay, ang venue kang pag-file kang COC, dyan mismo sa opisina kang Comelec. Roger, good Nako, problema yan, Tabi PM Tony Pagarog kaya. Roger. Kung sa Sir Mox, sa tuyo mga dugang na informasyon nila na pagkaaga, kung sa tuyong iniladawan ko sa hapon, so nangyaring first day of filing, talagang nagkaigwa ng, kumbaga rinuso, kasi nagkaigwa tabi Sir Mox ng labi-labing pagsuro-suan. Sa kung mahiling talaga tabi Sir Mox ng area, talagang sa dayit man sa nainay. Tama. Kaya dapat ko sabi ko baga nga ni PM Tony, napaghandaan inikan mga opisina kang Comelec. Dapat tumasag ako lang venue. Roger. Kung sa intabi, Sir Mox, sa pinaghihiling ka sa hapon, basado man sa tuyong pagkikipag-ulay sa Comelec Officer Elias Vergara, sa mga pinihilingin tang rason kung nagkasabay-sabay ka sa hapon sa mga file, ito tabi, Sir Mox, na holiday ba ka sa hapon? Oho, holiday. Lalo na sa mga SK, tig advantage din ito, taday pasindang klase. Roger, to that. Yung nga nahiling ka duman ka sa hapon, basado sa yung paglibot-libot ka sa hapon sa mga malinlay na munisipyo, ang mas natul ka sa hapon talaga yung mga maabot sa mga pag-abot sa SK. Oho, may klase na paano sindangon niya.
Roger. Kung sa internet ng MOX, sa tuyang paglibot-libot ka sa hapon, sa Roan, Bakakay, sa medyo nawala sa sistema. Pag-abot sa pag-file ng certificate of candidacy, kung sa iya nanultaran, so pagkasarabay-sabay tabi, Sir Mox, kaya yung mga nagfile, kung sa iya magatabi, Sir Mox, ang Banuan ng Bakakay, konsideradong second to the biggest municipality. Oo, pero dyan nga ng barangay, 50. 56 barangay. Iyuguyugon mo ang kang inot, ang aram ko, 52, 56 na pala nyo niya. Roger, nagparadakon ba ka? Nagdagda? Roger. Iyo. Ito 50, kung 52 ang kito? Roger, kang kapanahonan, kang paglaog kang early 2000, nagkapira pang barangay, initabi na Banuan ng Bakakay. Iyo kaaram ko kayo ito, 52 iyan, may dinagdag pala na apat. Roger, ining mga nagkapirang nadagdag na ini, kung di kita sa salad, hali ini naman sa islang barangay kan Banuan ng Bakakay. So dakul adi. Roger, kung sa intabi ka sa hapon, Sir Mox, primerong aldaw, nahiling tatabi, so pinakainot na mga nagpasiriring sa sa Comelec offices kan Comelec office kan Comelec. Hali tabi Sir Mox sa mga isla, barangay, kaya naunang bito na Banuan. Ano daw ko tatabi PM Tony kung alimbawa, so sa inisyatibo naman sa nagkan election officer, klinaster niya, alimbawa, so mga taga-isla, o digdi ka mo sa pitsang arog ka ini. Ngunya, so dahil pakapile sa aldaw na yan, igwa kisarong aldaw na special sa pangkalahatan na. Roger to that. Kaya man kinakaisip kaya. Iyan nga ni Tabi Sir Mox, ang naging kurahaw kan mga nagkirila ka sa hapon. Almost hapon na, sa ipagsinda na akomoda. O, rason Tabi Sir Mox, na nga ni magkauruyaman ng galing mga file. So mga lalo na yung mga taga-isla, mabintada na naman sila. So, abala na Tabi Sir Mox, iitan sa indang pinag-aagrangay ka sa hapon. Bata maarkila pa yang kisakayan, pandagat. Roger to that. Pero iyan sa... Dati ka sa hapon, Sir Mox, manot na hiling ka so apod kayo ni so panahon. Saro pa ito sa indang pinag-aagrangay na grabe man sa indang naging sa sakripisyo. Kaya nga nang makapag-file ka sa hapon, iyan ito. Kumbaga masasabi talaga totalmente na nawara. So, warang kawaran ng kumbaga sistematiko sa naging talagan. Kaya pag-define ka sa hapon, hindi ka ibig sabihin, dahil napaghandaan kan Comelec dyan sa Bakakay. May covered court man dyan. Iyan nga ni Tabi Sir Mox, ang covered court, itong tigyapo digding nga nga sa pagkinitigding. Ano yan? Waiting shade? Global view. Waiting shade. Ang Sir Mox, doon nakula naman gilid sa waiting shade. Covered court, igwa man. Ongoing renovation. Ayan, sana. Yan ang problema. Dahil pwede naman gibuon sa may pier, arugan kung saan na may dordakula malamang na benyo. Dahil pwede. Iyan nga rin tabi ko pa Sir Mox, ang saro sa si Tigisilinta na digdi sa may partikan barangay unukan Bakakay, igwa diging takulang covered court. Kaya yung tabi Sir Mox na isip talaga, kan siguro dahil taman pero very arog ka nang nagluluwas na dahil tabi na isip kan Comelec officer na gibuhon itong dunyo. Yan. Iyon pigsasabi ta dapat ko ang lambang servidor empleyado arog kayan taga Comelec aram niya na nadadag sa onsinda. Aram na ninda iyan. At taday pasinda iskapar. Kung ang opisina mo tabi PM Tony sa Diyuton masana tapos dyan mo papirilahon ay inda. Dahil nga may magkadiris mayo nga ni dyan sana. Kasuhapon baga tabi mas nahiling ito naman kasuhapon so Comelec official duro galaga na. Yan ang problema. O bakun siya masana sunod dipisilan. Dahil nyo dapat expect na rin dito sa magiging... Iling mo na dahil ka naman tabi. Diyos ko naman na election officer rin Dahil mo asa, muna mo kaya barangay baga iyan. Sus ko, i-minimum mo na sa ng 50 kada barangay na tawaan magdyan. Yung pinakadate na yan. Na yan. O pirang barangay yan. O 50 times 50 mo, pira na yan. 500 na tawaan mo dyan sa imo.
Jesus ko. Roger. No, Kaya sabi ko na lang, apag kini, kaso hapon na bigla man ang committee officer sa Banwani Makakay sa bilang tabi kapag ruso ka ini mga persona or ini mga masa paray. Kaso hapon, hindi sa Banwani Makakay. Nasabi niya nga ni, kung ilingon da sa datos, sa primerong aldaw pa sa nagari na ngayon, this is the last and first. Iyo na nga niya, no? Kundi may panahon pa sinda para maka-iskapo, may ka-iskapar. Iguangon niya, kung sa aga, kung kaipuan maglipat ki lugar na durudakula, lumipat na kamo habang daipan natatapos iya. Roger, dati aminado tabi Sir Mox, ang community officer na kulang ang sa iyang tauhan. Nagkapiraso naman itong nag-accommodate tulo o duwa. Dagdagan ki mga job order dyan sa office, sa LGU. Iyan ko pa ang pinakadabis ko malagino ko. Mag-request ka kay Mayor. Ano naman tayo? Sarani ko na ito bagang linya, magkaigwaman ki. Ini saro pa ini Sir Mox, although saro man sa pagreklamo kang mga siyempre dahil man baga maiwasan din nagko-file na may mga edad na. Na mga nagpa-file ng mga PWD. Yan. Minsan, kung nasiring kita kaiyan, ito sa daman na naging agrangay. Saro lang talaga ang Nako. nagkapirang lamis siya na, pero wala kang nasipigapod na priority lane. Ayan sana. Tigpapautob yan ang araw ka ng priority lane tabi PM Tony Pagpay. Tigpautob yan. Tigiling ko, pero sa paglibot-libot kasi lumok, wala kong kitang nahiling. Nasiring kaiyan. Pero, mainot yan eh. Ang magayon ko ta kaining estratehiya, so madagdagan ki maakomodar duman sa mga mapahil. Tama. O kaya duman sa dakulang venue na may masirungan lamang sa mga mapahil kung mag-uran, kung mag-init, takon dahil naghanda ang kumilik tabi pimto ni Rimati yan. Roger, Buda, kung pag may makulog man so LGU, ara maninda. Or lagang tanong diting kanope, taarog kayo ni mapahil, sigurado dadagsaon ini kan mga leader ta, so mga kapitan ta, so mga leader ta sa barangay, ayuson ta, kabangan ta sa kumilik. Ang pinag-iiling ng digitabi sa mga gabi so LGU, maluyamaan. Ano? Papasubli nga ni, so may nailing nga ni akong mga apod kayo ni, so mga kanope, nagpapasubli sa ibang munisipyo. Pero mo yan tabi sa Mox, nailing ta kayo sa mga kanope, naka-install doon sa Municipal Plaza. Tumapis ka ba yan? Ay, nahiling mo na iyan. Di duman na sa dakutan nagpa-rita, may naka-install na duman na kanopi. Ay, pero duman sa area, igwamaan tabi sa Mox, na kanope, pero very limited nga na pinag-aapon. Yan, sana. Pasulti niya na, pagkasuhapon, bako baga masyadong mainit. Pero maura. Pero araw dito sa panahon, talagang mas so volume kang tao, talagang wala kaming ultimong paros na mahanos lang kasuhapon dahil lang sa volume kang tao talaga na ruminuso kasuhapon. Yan ang problema. Bagay na pinaghihiling ta na iyo so dahil na paghandaan man kan mga personahe ng Comelec Makakay para mangyari itong siring na bagay kasuhapon. Ara mo, PM Tony, pag-arog ka ini, kay puwanta ng sabuton ang Comelec, paragalo na iyan, Buda, busy na mariyan. Dahil na naisip ninda na arog ka iya. Ang mangyayari. Okay, Roger to that. Pag una din na 10 so naan mapay. Kita tabi sa Mox, kung naman sa mga pinagigibong mga meeting bagat siyempre, papod sa mga pamayukan munisipyo o kang Comelec offices. Yun, so dapat siguro sa sunod, yun naman sa indang mapag-urunan, mapaghandaan. Bakong arog baga dyan tabi sa Mox, sabi ko na gani, ini sa sudad ng DSP, na hiling talaga na nagbugtak sila yung itong binibo naman sa Sarong Mall. Sa Tabako, so dyan man sa Bonggon Hall, Dakula man, sa Tabako National High School, sa Daraga Covered Court, dapat arog ka yan sa mga kaisipan kan mga election officer. Roger to that. Sindaman sa nang madidipisilan talaga dyan. Roger to that. Sindaman sa nang madadagitaan. Ano ka pa? Tapos dadagitan sindakan mga barangay officials. Para ngayang unyang kamo naging busy, tama eleksyon. Pag dahing eleksyon dahing man niya kamong trabaho.
Yung nabiyan, kaya nangyari man dyan sa Banwaan ng Santo Domingo, baad nyo nun, ilipat man sa COVID or Nya, di ko man sa naki-maray-rahay na pwedeng gamiton. Ah. Na mo na. Banwaan ng Santo Domingo, sa Dayutong Ban Comelec Office. Pero dahil naisipan ka sa hapon na ilipat, ibaba lamang duman sa mas, kumbaga, convenient, mas madadali so pagdalagan kang proseso. Pero kasuhapon talaga, ang mas dakol na reklamo kitang nareceive, ining pag-abot bigli sa Banwaan ng nakakita sa mo. Ako at yan tabi PM Tony, ilingong ko ang sitwasyon dyan sa Comelec Malinaw. Gari tabi PM bata sa Comelec office dyan, sa Diyuto na ang opisina, tapos nakapalimot pa sa Comelec, may ongoing construction. Kung duman sinda sa opisina kan Comelec, matanggap kisi usi, delikado duman sa mga mapile, baka maulugan kayo hollow blocks. Pero kasuhapon sabi, Sir Mox, kumana nagpoon. Inda nga ni sana, ako at yan, hilingon ko pa sana ta, agyan ko at yan. Takong araw kaya, delikado sa mga mapile, baka matumban ki, mahulugan ki 2x2, ki hollow blocks. Baad makadispido pa. Inda sana, kung duman gigibo, ay lingon ta. Igwa man dyan ki auditorium, igwa man dyan ki covered court. Sana araw kaya, maisipan ang kitultul, takong hindi ko sana. Roger. Yan ano, yan ang sinang iba patabi sa Mox sa tuyang paglibot-libot at yan, pagpadagos sa paglibot-libot sa nagpapadagos na pag-file of filing kan certificate of candidacy in connection kan paaboton na barangay in SK election. Yan tabi sa Mox. Si Bombo Elmer Barakel, sabi niya, kung nag-file ngayon pala na ako kan sa kuyang COC, nakadagdag pa ako duman dyan sa Bakagay. Grabe talaga. Ito na lang talaga sa mga grabe talaga sa naging alibag nyo kung mga maparay. Sabi ka, diba? Nag-atab na nga din. Mag-alas 5 inidjas. Ini sumali din sa isla. Alas 5 inidjas. Naon na kami din. Pero ngayon, hindi niya ngayon. Ang pag-asa. Si Bombo Elmer, makandidato ka man tabi, Bombo Elmer. Sige. So, yan tabi sa Mox, ang mga dugang pa na informasyon hali sa kayang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Kinisne, Kasalog Bicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ayan tabi, Bombo Elmer ang pigsasabi ta na dapat ining mga election officer taman ano na ninda yan, handaan na ninda yan ang mga mangyayaring yan. Kasi sigurado talagang rurusuon sinda. Kaya lang, so iba talaga din na paghandaan tabi, Bombo Elmer, nata, dahil na siguro kinaya kang isip na ang paguna ninda, 20 persona sana ang mapasiring dyan sa opisina ninda. Kaya okay na nga digi sa opisina mi. Okay na nga digi sa opisina mi. O paano kaya? Na kadakol po sa tawo. Kadakol po yan. Tandaan po nindo ha. Pati iski baga mapahil. O kung pera ang kadakol kang barangay officials, ganun din. Karami yung mga mapahil mana, iski. Maray nga ni tabi, Sir Cassie William, taday pa ako nag-file kasud ma. Mapile siguro ako pag last na. Sabay na kami ni Bombo Elmer. Bagong iya, sana hilingon ta daw ang sitwasyon tada no. Lilibuton ta yan, hilingon tan mga sitwasyones kung napag-isipan man ako, napaghandaan man agad kang Comelec, ining pag-file kan mga COC, kan mga aspirante para barangay officials sa NSK, ngunyan tabing mag-aboto na barangay NSK election, digdi po sa satuyang mga lugar. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo.
Mga tugag, inabot na po kita kan sa tuyang parametras na magpaaram digdi sa programa. 1 minuto tabi bago mag-alas 7:30. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa ang MBY Dormitory, ang B Pro Lights and Sounds, Vice Governor Ate Glenda Ong Punggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Paot. May mga session palan ngunya na di, Martes, sa panlalawigan ng Albay, sa panlunsod ng Tabaco, dyan sa SB Malinaw may session man. Yeah. Sa pangaran po ni SM Maestro Nir Adtuon, kasabay man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you. Sa ngaran po kan sa tuyang mga paraantabay sa mga viewers niya to, paki-share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Happy Fiesta po sa mga taga Burabud, Malinaw, dyan sa Hubilyar, sa baka kay Fiesta man ngunyan tabi Sir Bombo Elmer. Fiesta man dyan sa baka kay Makipiesta kita. Paaram na po muna ang sa indong servidor asin taga Riparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magribanan alas 6, sundo alas 7:30. Digdi po sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos. Domo arigato. Ringat po kita pa ba? Serbisyo asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo asin Riparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word